Asi, Ao Engineer Tumbai ngo. Ngoke Ao hi Dudai ngo. Ao ke keni ngo ke kasen manam. Gede narum ami lamana sinai. Ingge nyum gedem amnem ladak na mudna. Lamanam gede kuda nyum moma muma bakai. Nunu ingge muge ngoge. Em dakla agom ya mens kama. Picnic lo agom tetebe meniom sin picnic ke purti kamadu. Oke, ngo hi ngunu ge ing awa kerumur PM lasin ija niom lo All India ge, oke, All India Bar Council of India ge lo registrar nam api go biet ngurduku. Em ngoke ajen ija ge advocate fraternity loke ngok ajne hi ge jomi ngo. Oke, ngoke ge keni ngo, kembai ngo, ngu ai. Em hilo api nunu ge abo lo bupujap dulu jik nam nunu sin ase be muis toka. Oke, ngunu lega be sin nunu yele dulu lega be. Di aloko jing lega be. Inya loko don polo kum laka am da lawa jigo. Munam represent ite munam sin mensiel pela sin munu behalf be waji awam munu mensiel. Em gaken awa otne. Oke, kemba. Oke, gaijo mingo. Nunna hogo stage hogo dagdaju. Kama yot te bomsen na ekdom photo narom kake na belas to kai. Oke, tabang peda alma ge namu alu lak mato. Berpe maja be kala asin dogi me kena mai. Em hilo mu alu laku. Oke, hi yomsa asmun dulu kunma. Anap ge dasin. Oke, dun ge da duma nasin kai kuba. Ega tu nyi ge tani ge yenam ge cycle. Human cycle ai. Em bila kusin. Ab ge da kakma hilo ab waken ko taku. Mok ab waken ko ku. Oke lek la ngo ab ko ai. Em itla hilo ab jamar duk du. Muye next picnic lo sin dumpo iken do ba dunda hilo ke don polo kum le jitka. Duba do ba. Oke. Bemar haj le tu tani ga kas man mai. Ngo bemar tat dam la menno pan ama. Menno nak bolo hilo ngunu ga. Anap gedem sin asap hilo ga duluk kumana gedem sin ngunda hilo duluk do ila to menno bolo menno kumana do don pol gang ma. Munuk laga basin ahin ap ke hilo condolence jila juka kumluk laska. Awit ga yenam dun mem naru ingom lasin. Ing emru laksin kuda ai ga namra ru ake ara nam ngo au kakiam tu ngo duty, parental duty ngok ke ku. Apo an ga duty em ibolo ingom lau ke ba mens kamai. Ega naru parent git ga ai ga musisa. Au an na bo al bolo au ali. Au ga pori pota al bolo ali rumtum ga gumin hoin ga yego du ga ali. Em abe hem donam tinam nyum lo ngunu ga yenam dunam gotar ku bolo. Higi donam tinam higi alone ngun doyar toyar la yebe au al bolo. Yenam dun wa apa ga yego du ga putu patu wa jonyor bolo. Donam tinam ga management laga be problem kamai. Kosin menge ba hilmal tu naru i ake ku electronic dunia ku. Alone nam ga pulpal ye bolo lakh murkom sin minute lo collection ye. Koror murkom sin minute lo collection ye. Pukpak ma be, pori pota kuma be, aje gapa kuma be, ikim ham ali rup ma dola kusin. Karik tarik hinam munu situation lo ek mai. Em bila, au gede, abur au gede, iske yerop durop na gede, yo bila sin pori mar albe, dins be mutka, dins be mum dena, an ne abbo. Ege, kep ni ya, ni tom doi men katala sin an abbo ajek ma bolo, au ge tu tu ajek ma. Emla pori potam higim art mun ekdom dhyan naska. Din sibe pori potam mula juka. Putu patu pori pota al bolo jonyor ye. Pori pota kumam negunan hilman naru si je ila kumadu. Pori pota agom bi duai. Emma apa ugut ga ego du golo ga bio bila sin higim dhyan naska. Ega mule la kojo hi engineer asi au mu hilog lok kare la, hilog lok kare la mu. Another 2 years go risk kam laka. Eksin mug mur ko koi bada cheez nahi hai. Lekin mug intention ka se to kai. Mug kyun aaj 2 saal ka risk liya hai? 2 saal ka zimmewari kyun liya hai? Agar intention ka se bolo, naru ali hai. Murko to mug lasin, agar alone lasin jila hai, rone lasin jila hai. Koi bada issue nahi hai. Lekin mug hiloge announcement hai, inspiration. Bolo hasil ten git ka laga bhai. Yen natu yeka, Yen gede yedu. Begam isge ngunu level loke mu ila kumai. Foundation isge loke morop kul pe lamu hilong loke irop jidwai. Egam specially au gede. Omezan gede kuda haka gon tasen kuda mai. Ema au gede tadin beku. An gede, ab gede, yo bila sen megap toka poriem. Au pori lo compromise ruyo ka. Au pori lo compromise bolo ngunu jada jada higi ing amne title tu ing bedoru ye. Lekin ing om la ba nyir nyir lo linam ge. Just 10, 15 years mein ing khotom ho jayega. Ema pori em albaka, oke yene ogo ingo pori motka, oke ingo pori laju engela yene ogo ali rumtum kebem, oke gumin on kebem tu menyi mus kama. Alge namlo pori laj ka mahi directly or indirectly kep society em sin ngunu mensir hidwai. Em aken akne society lok iye ngunu society lo etla number aliyom automatically second neighbor aldu, second neighbor aliyom third neighbor aliye. Egam i bolo society automatically aldu. Ama society ga contribution lo ngunu IWS gede ka IWS ing parent gede sin contribution jila juka. Ngo Galo ga alga laga bai. Oke West Siang ga alga laga bai. Ngunu Niko Bang ga alga laga bai. Oke Earth Bang ga alga laga bai. Maintain ake. Em neme naru society em aji go 0.1% go sin ingo contribution jila bolo higi naru ge ni asin munam ing ge dal bi gebam kai la pai. Em dagla agom ya mens kama kojo men nasin ya ka menge ba. Oke encourage sin direct deadline jika. Oke picnic lo agom ya men sin kam kama duai. Em ija kojo menyi kenyi ga 2019 oke picnic sin almost hem hakna somoy lo ikai. Political somoy lo ikna maji go ngunu kap kap jaga lo busy kun ma aga allu ba gathering sin fulfill maka. Em hini sin tik somoy ja adu kuda politics lo lasin asa boy yenam dun ma yepe du pia ga munam lo leader lo ela pe. Ila sin ni ga tatu kare ba tani kas ba yati lo sin aken akne mensla yema ba ka mensi ritna kai. Em yolo ela sin aken aken nam gam oke bloodline em agi respect ila etka. Mui alie dom hilongo kek lo ebam hidamam la aken aken tani kas me medeo ka. Niga tapa kapa dam karban ilio ka hokke paya hokke lasin hokke ngunu Niko Bang gobon ke lasin. Yenma adke political liberty em daru exercise iru toka ilasin aiga raru la ali ara lo takur kajur hit bagom iru map kam la em dang la ngo ngo menter dang. Thank you very much. Oke. Hi ko ja asi mengkai au gede pori lega ba. Oke te hilo asi nunu ge. Te iji ba ingam duk la pa ape duk pe ngosi dai. Nunu ge jire nya abre nya mengka. Next lo lasin mu go am kai em kai. Ngola kuda hi iken la.